cairn glas na mí fi scach na gréine ar na mullib, agus las brí agrithe idir óg agus í siúd na hol cúthóg cíirne. Hochmid máach mit stína bhí oscin tríochas tóíach nach chimí níos mó le chéile le go bhéach muid an scil a deirsid sa tatáharne go bheicna é tóí ar a bar peile, so sin an rud bhí tíhir go an cé lá tóí agus seo an darna blion go agus cé go bhfuil a gire drámtíh mó a hána steach freisin hochmid go dar chun ara hort ar goitéine tóí agus dar námhéin, so hochmid an Necatribir sin go cos an spríán agus bhí chalíó go peinte leigen níos mar sin agus na chomórtas go gasar. Just ceapmuid go nearach go pobal bógus meach deisiigh an bobal taachtamachchas páirte lecha an na tóí. Tá mé anam Jack ó Murray agus tá mé 8 bliana díos agus imíon mé le clonnig éil. Tá sé an ácha buí agus tá mé a cúnaí in acile. Bhí na peileadarí leide chuí an páirce irí as an chaid, ach ní róch na seanstilna bháda teachtarrás acu, a glíthe congra seachtar an taobh, ó glambé a ná leo le faras bargá fonte ar nár an balla. Démar bhín chu sin ar na cósa? Bhí sé an díon nó minute nó nach míon taígus agus gan tréáil bheith siúil, nó tar éis bheith neomad nó sin é teanna dheachú agus caiú leanana leis. sé go deachta leis George deachta deachad fáil agus bheith páirt go gcuidim na ríist. Agus an lá leham líonna cí ne sin bhór bainine rí? Ne chun lá a gcuidim nóach chun bhí camará bhí brín táid agam íonar neach. Chana sin mar víns. Beidir go scéile bhechanna vín se hogann nach lena an Iránach údar teach le chéile agus sinna príomh. Ba aisteras chun na mara a chu tús le gialtach ar a cairn, ach is aistear de haiz eile a de chuirlín na Orbort, agus fur ag teachta na gialtachta í margheall ar an ghiile goháin. So céirí mé seo búgus de fósú seach ná seo agus tanlátá stig se áisiúnta chu fád le héidir seo tá leúgus. Dúní de a thusin seo man na hasan searbáid. Sasún lír ó hús me héin ach tá mé carfúman seo is le beidir a fáblíon an nósan is agus fós mé ben as an áte neasní honnacha so tá carfún in seo is agus chlán a thuga le. Fós mé se benas chunamara an benas carna so hochmid burt íonna gid a bheith meas go muid bheith na stoí agus brenne sé muid a chunamara. Í mu sa go siir bailach líg so brenne sé a cairn beidir mar ás go bhéach sé cin a bheith meas go muid a bheith. Bhí go leor go leor go dáach lechpáirta tríne sin leo. Tá seans go méidir go meach bhá sin gobnú mar sin fós a steach san áit fós benas an Ghaeltacht. Nó go dhéann daoine i d deisna seach mar go heasta bhtha marachtal san Ghaeltacht agus a gláán na thógeal le Gaeilge. Agus tá míle fáilte a bh daoine mar seas na geanta se gcónaí. Bidín se go mór agus tá lán daltaí go le gin bunscoilinn seo agus tá ní man an figure a chur ar tá an bhfuil go leor go lán agus a go leor daltaí go le gin anscoilinn seo farsin. Tá anáilte go deir chuoineáil tíomh maithín geanta seastóí agus sin rud tá a gur dhéana go meachlucht na bheith go teachtógin agus bhí man a gur iad a hairnta nuas go minic. Is pobl beag muid go éachta muid agus tá a gur arála daoine go bhfuil meán agus go bhfuil fáilte chuoine gcónaí.